Lees caj tus raug lawv tshaus meej kiag ces yus los mus rub vab tshaus na. Tus rub vab tshaus ces rub no na. Yam zoo li, zoo li yog lawv liam lwm os, dhawv los lawm txom mus kab tsoom na, rwb li mwv os. Dhawv los lawm txom kab ko, pum txiv sawv txiv txim ces, txiv yawg sawv txiv nkawd liam lwm sawv phwj tshoob a. Yog lawv tshuam pheej vab tshaus nyiam tsuas rau poob os. Rwb mus sawv phwj ko, tshuam pheej vab tshaus tshoob mus tsuas rau los. Cia lees tsis lees twg ua luaj nrus ces yog tshuam pheej os. Vab tshaus nyiam ua luaj nrus ces tshuam pheej vab tshaus nyiam ces ua luaj los lees pem ntug rais los poob es tob ntsuj liam lwm os. Thiab rwb mus txom kab tshoob so li ntxub rov nrad tias yuav tshuam pheej vab tshaus nyiam ces cug ntiag tsis cug qauv, cug qauv li lees los ris niam txiv pom yawg thiab niam txiv neej nus ib txhis qaib mus qhia tsiaj na. Tig ntiag li lees rov los nqa niam txiv pom yawg thiab niam txiv neej nus 48 lub khob nyiam na. Cia lees tsis lees twg ua luaj ntxov yog tsuas pheej os. Vaj Tshau Kub mus ua luaj ntxov, ua luaj los lees os. Pem ntus rais los txog toj li ntsuj liam lwm os, thiab rwb mus txog kab ko so li ntxub rov nram ub. Zaum no tshuav pheej Vaj Tshau Kub ces tig ntiag tsis tig qaug tig qaug li lees los ris niam txiv pom yawm thiab niam txiv neej nus ib txhis qaib mus qhia txhua. Tig ntiag li lees los mus ris niam txiv pom yawm thiab niam txiv neej nus 48 lub mus kho kub no tig yuav phooj ywg kwv yaig kwv tsis luj. Hais li no na, ces lam caj raug rooj, kuv yuav muab txheej txheem piav me ntsis rau no. Koj yuav raug rooj ces lawv yeej tsis tau muab lub rooj na, koj raug kiag lub rooj ces lawv muab lub rooj rau kiag rau na. Ces koj raug rooj ces koj rub kiag rooj ces lawv muab rooj rau na, koj raug kiag vab tshau ces koj rub kiag lub vab tshau no ces lawv muab kiag lub vab tshau rau na. Ces npaj no koj mam raug ob tug qaib qhia tsiaj na. Los yog tias muaj tus qaib dab ciaj thiab tus qaib dab tuag no ces koj raug kiag tus qaib dab cia ua ntej no, ob tug qaib dab cia ua ntej no. Tag nrho ntawd ces koj raug kiag tus qaib dab tuag na, tus qaib npws poj na. Ces tag nrho ntawd ces koj mam raug tus qaib no, ob tug qaib qhwv tsiaj ntawd na. Raug qaib qhwv tsiaj tag ces koj mam li npo na, mam muaj zaj npo na. Zaj npo ces zaj txhoov na. Txhoov ces txhoov lam caj txhoov tag ces muab rau ob tug mus txhoov na. Txhoov tag ntawd ces koj hais zaj txhoov tag ces lawv yuav mus txhoov los ces noj na. Noj meej ntawd lauj no ces koj mam li los hais zaj ntsaig na. Ces muaj li no, ces dhau qhov no kuv mam li ho kaw tauj zaj es, thwm tau tias zaj qaib dab cia yom, no ob tug qaib yug tseg na.